Salut et bienvenue dans cette nouvelle vidéo consacrée cette semaine à votre jeunesse, à vous, ceux qu'on appelle les bouseux, les cutéreux, les campagnards ou encore pire, les provinciaux. Alors je vous arrête tout de suite, je sais de quoi je parle puisque moi j'ai grandi dans un coin qui ressemble à ça. À ça ou même encore à ça. Donc ouais, je connais la campagne et je peux vous dire qu'il y a de nombreux avantages à y grandir, la preuve. Numéro 1, tu passes pour un pro de la nature auprès des citadins. L'avantage quand tu te promènes en forêt ou juste que tu vas au parc avec tes potes qui ont grandi à la ville, c'est que tu passes tout de suite pour un biologiste hyper expérimenté, alors que tu leur as juste expliqué la différence entre un moustique et un cousin, un platane et un chêne, et aussi que ce champignon-là, valait mieux pas trop le manger s'ils ne veulent pas se vider par les deux bouts. Rien d'exceptionnel, mais aux yeux d'un mec qui ne sait pas comment on fait du beurre, tu seras toujours un génie. Numéro 2, tu as ton permis depuis le jour de tes 18 ans. C'est pas une question de choix, c'est une question de nécessité. D'ailleurs, avant le permis, tu avais un vélo, et puis une mob, et puis un scooter avec un nouveau pot Technicore que tout le collège t'enviait, ou même la conduite accompagnée qui obligeait tes parents à venir avec toi aux soirées et à revenir te chercher le lendemain, sauf que là, tu conduisais pas. À la campagne, soit tu conduis, soit tu meurs, c'est aussi simple que ça. Numéro 3, ton adresse, c'est juste un mot. Pas de numéro, c'est plus facile à retenir. Depuis que t'es à la ville, tu dois retenir des digicodes. Des adresses avec des numéros bis, des numéros d'immeubles, puis des numéros d'étages aussi. À la campagne, tu habitais le chemin du puits, ou le tertre, ou l'épine rose, et ça s'arrêtait là. Non seulement c'est plus simple à retenir, mais c'est aussi beaucoup plus poétique qu'habiter au 143 terre, avenue Charles de Gaulle, cours 2, bâtiment D, 16e étage, porte gauche. Numéro 4, tu jouais dans une cabane, une putain de cabane. Retrouver tes potes après l'école pour grimper dans les arbres, te réfugier dans une vraie cabane en bois ou construire des arcs avec un bâton et de la ficelle, certains de tes potes appellent ça le livre de la jungle. Toi t'appelles ça un week-end normal. Et pour rendre jaloux encore plus tes amis Radéville, tu peux leur dire que tu avais une balançoire rien qu'à toi, dans le jardin, avec même une mare et des grenouilles au bout du chemin de terre, et puis avec un petit bout de chiffon rouge, c'était un jeu d'enfant d'aller les pêcher et de revenir à bicyclette. N'oublie pas de leur montrer une photo d'une grenouille histoire qu'ils soient pas trop paumés. Numéro 5. Toi, tu sais que la nuit, normalement, c'est silencieux. C'est un avantage à double tranchant, parce que depuis que t'es à la ville, tu galères quand même pas mal pour trouver le sommeil à cause des sirènes et des bagnoles. Pour toi, la nuit, c'est avant tout un silence de mort. Quelques aboiements au loin peut-être et un ou deux ululements de chouettes, mais pas beaucoup plus. Le seul truc qui ne te manque pas, c'est le chant du coq le matin. D'autant qu'on ne le dit pas assez souvent, mais les coqs chantent quand même à 4h ou 5h du mat, ces gros enfoirés. Numéro 6, tu sais faire la différence entre une odeur de fumier, de purin ou de lisier. Il paraît que les Inuits ont plus de 40 termes pour décrire la neige, et à la campagne, c'est pareil, on est très précis quand il s'agit de parler d'excréments d'animaux. Pour faire simple, le fumier, c'est du caca avec de la paille, le purin, c'est du pipi et du jus de fumier, et le lisier, c'est du pipi et du caca avec de l'eau, vous pouvez vérifier, c'est sur Wikipédia. Numéro 7, le verglas est ton ami. Quand tu vis en ville, le verglas c'est une plaie, un calvaire sans nom. Et même la neige te fait chier parce qu'elle se transforme en 10 minutes en immense mer de boue au gaz d'échappement et à la merde de chien. Sauf qu'à la campagne, c'est pas du tout le même délire. La neige est tellement blanche qu'elle a acheté l'album de Christine and the Queens, et le verglas est parfait pour bloquer les bus scolaires et faire fermer l'école. Numéro 8, tu sais faire la différence entre la grande ours et la petite ours. C'est un truc qui surprend toujours les rats des villes quand tu les invites chez toi l'été. Ils te font chier tous les soirs pour regarder les étoiles en criant des trucs comme « Je savais pas qu'il y en avait autant, mais c'est dingue !» Et puis aussi « J'ai vu une étoile filante !» Ah non, c'est un avion. Il faut les comprendre, toi les étoiles tu les vois depuis tout petit, mais eux ils ont grandi dans un nuage de pollution. Donc tu devrais en profiter. Reconnaître les constellations est un excellent outil pour pécho. Tu vois là-bas la grande constellation? Ça, c'est la grande ours. Puis à droite là, c'est la constellation de The Rock. Mais bon, la plus belle constellation, ça reste celle de tes yeux. Et puis tu vois là, juste là, c'est le bouton pour s'abonner. Bien fait, hein?